Nawq-eu zaq-anr yawmuiq-aer hawcawq-eu nawq-eu zaqdeuq le aqcawq myanr bofdawq-eu. Aqma aqda nyiq-aq yawmuiq-aer noeqtaq-eu. Nawq-eu zaq daefle-aq, sanq ghaq arjan bof-eu arnae muiq-aq bae, nawq-eu zaq khoergar gar nae daefle-aq laer sanq ghaq laf arjan bof-aq lafler-eu. Nawq-eu zaq daefle-aq-eu sanq ghaq arjan jan nymr ngar aqgeu bae har ja le dur yurjawf-eu. Nui, nawq-eu zaq daefle-aq sanq ghaq arjan jan, lafov mirkhanq bae daefle-aq, pu khoer pu pu bae nae daefle-aq laer. Sanq ghaq arjan jan yurjawf-eu, nawq-eu zaq aqjeq jeq lmr yurjawf nae yurjawf-eu, nawq-eu zaq nar jawr noeqmawr lmr bae le-eu sanq ghaq dur-ir nae arnae aqjeq jeq lmr nuipaw nui-eu yawmyaq jeq. Saq, nawq-eu arjan jan lawr aqjeq jeq lmr yurjawf aqcawq tsawrlar jawr myawq lmr yawkhar ma bi mr jaqmyawf lmr ma bi myawf aqjeq jeq lmr ma bi janr dzaq khoer laer da yurjawf-eu. Siq, aqyawf arbanq caw naeq-eu yawnyir nae nae arkhof maqkeuv mi nya smr mir ma ir, zaqmiq ma bi yur, aqma aqda juq ma ir mawf-eu gar ma bi ir. Uikanr nymrkhanq yawmuiq-aer daef dzaq-eu.